I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem ki soo ngut kiwa dat bru ha Jaiaw Shillong. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills da pyntip u wa da em kiwa yah bait wa ktah kti ya uwi u traffic police heipor wa em duty u. Wei itæ toh iwa da jia hadien wa ksoh u ya ki ha Mawlai Iewrangep, neidaw wym em u rieh helmet ki. Wei ymtoh du itæ leh da pyntip choh choh u wa hadien wa da wan biang ki, da dat ki ya uwi u delivery boy ka Swiggy, hajan Mahari petrol pump Jaiaw, dep tæ lai ki chaliang Jaiaw. Neitæ wan da dat ki sa ya ar ngut ki khynnah puræ wa wan na Kerala ha ES Restaurant Jaiaw. Kamtæ hadien ini i jia waroh, da ye wow tipmit ya kitæ ki soo ngut kiwa em kti wow leh ya ini, wei da takit leh ya ki heiwa da phla ki leh wa da em kti ki ha ini i kam. Katkam ki khubor wa da yoh, da rah ya kitæ ki soo ngut hapoh ka yung bichar wei da pan leh yow kset ya ki 5 sngi hapoh jail. Kiwa em kti ha ini i kam ymtoh du kini ki soo ngut, dang em choh kiwa ympu em u tipmit ki, wei neiliang u Superintendent of Police da ong u wa dang yaleh ki wow thooh ya kiwi wa em kti ha ini i kam. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, sniawbha ya subscribe ya u new channel wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.